Umwaka ni mwiza kuko ni umwaka w'isemo ya mbere, aricyo gituma mubona niyo hagize akononekara dutegereza guca tuhaseruka n'ingoga. Ni umwaka w'umunyamwete. Umunyamwete ntaryama. Igihe cyose hariho igikorwa ataraheza, kirazira ko asinzira. Nico gituma hagize akantu katwononera, twese teza guca tuvyuka. Mfise akababaro igihe numvise aha hantu habomotse. Dufise amahegitari menshi y'umuceri. Waruye amahera yicaye ngaha muri iki kiyaya harya, muriko murima amahera. Amahera muriko murarima, tuyahomvye, komine Rutegama na komine Mbuye baba bahomvye cane. Duhiriwe duhishije ngaha. Amazi ntituvuga ngo imvura yataze, ahubwo amazi tuyakoze nabi yodukwegera. Rero mbaye ndababwire, tubanze tumenye iyi si yacu. Imana ikirema isi, ikirema umuntu, icya mbere yamutumye, yamuhaye isi ngo imugaburire. None se si tugaburira twese, umuzungu n'umwirabure, aba ari bo bose batunzwe n'iri vu. Iri vu rigiye aha, twese twoca dupfa. Imana rero yavuze iti: "Muwurime, muwuzigame." Kubungabunga ibidukikije. Aho ibi vyabaye, ntimuvuge ngo vyavuye ngo kuri ibi ngo na biriya. Imana yashatse kubereka yuko mutazigamye iyi si ntimuzorya. None mwese mwarasubiye gusinziraga? Yemwe, gushika ubu abafise imirima ngaha bose umutima uri mu mutwe mwese. Hariho icigwa rero ngaha. Haza karusha. Hariho icigwa gikomeye kumva kubungabunga isi. Igihe twari mu gihe cy'ukwezi kwa gatanu, kwa gatandatu, murazi ko nahimirije guca imiserege, atari imiserege yo guca mu murimi wawe gusa, umuserege umwe. Nababwira yuko tudashaka yuko hari amazi ashika mu mwonga atagiye aranyengetera. Ndababwira n'ingaruka iyo imivo ije ari myinshi, inzuzi ziruzura zigatwara ibintu vyanyu. Ivyo nabimfutse. Hariho aho bavyumvise n'aho batavyumvise. None ko nari nabivuze nti duce imiserege, tugire umuserege umwe. Mu bisanzwe nk'ubu tuba tubona umuserege uva hariya ukabandanya ari umwe, ukabandanya kuduga kugenda ushika aho mubona imiserege yahuye. Nagira ndababwire yuko ibintu bijanye no gukinga ibidukikije ni nko kurwanya korera n'amacinya. Nico gituma tuvuze uti isekeza ryo gukinga ibidukikije, nta komine nimwe, nta mutumba n'umwe, nta gacimiri na kamwe gasigara inyuma. Ngira ngo aha niho muza muraronka ivyigwa. Nari narabivuze ko muci, kubera twari twasoromye, twavuga tuti duce imiserege, imvura izitasure isanga amazi atagishobora gushika mu mwonga. Mbona iyi mitumba yose umuserege umwe. Ntimuvuge ngo jewe iwanje naciye imiserege. Oya, uwo mubana ataciye umuserege utabandanije, ntaco mwakoze, kuko umuvo uca uca harya nyene ugaca ugenda mu mayira. Arya mayira mubona, za muragira muca uduserege, amazi aca agenda muri irya miserege, ntamanuke ngo ashike mu mwonga. Mugerageze. Dutegerezwa rero kubabera indongozi, tukababonera n'ivyo batabona. Twase kubibona, duca dukuramo gaca umwene gihugu mu bandi, nawe abandi bakubonere, kuko ntubona. Impumyi ntirongora iyindi. None indongozi itabona, none yorongora abandi bose bocagwa mu kinogo. Nico gituma dukeneye indongozi zikanura. Dukeneye ko dutora abantu batuje imbere, babona iyo baja. Ndiko ndababwira nti je nkeneye yuko mu Burundi mu mwaka w'2040, mugabo ubu mwaka wa umunyamwete gusa, turerane, twengengane gushika twese tuzosanga turi babikorwa gusa. Hanyuma ntidusubire kwanjanja kuri iyi si. Buramatari, ndagusavye, iki kintu kibi cigwa aho uca hose, ba musitanteri, imitumba yose mucako, muze muraraba imivo itemba ija mu mwonga ntisubire kuduhekura ngo dutware ibiterwa. Harya mubona umuvo, mupfume muca umuserege, amazi apfuma aca agenda ace mw'ishamba. Hama muce muca umuserege hepfo aho amazi ashikira. Mu mabarabara mpora ibihomoka emwe ibarabara, ntimubona aho inkokura ija. None bijya vyarabananiye kuza muragira uduserege tugenda muri irya miserege yo mu mirima? Za murabigira kugira ngo dukingire iyi si. Ahandi ho tuzoyibura iyo twayibonye. Aho muca, abakuru b'agacimbiri, mw'ibarabara uhabonye aho inkukura yaciye, uti: "None aya mazi yagiye hega, mukuru w'agacimbiri?" Ngo nyereke aho yagiye. Azomaramara ati: "Ngariya yagiye mu mwonga." Uca umubwira uti: "Nze ngaruke sanga waciye umuserege." Aya mazi aca agenda muri rya miserege yo mu mirima, ajya yo mu mayira, mu mabarabara, muze murayakatisha yose, ntitubone amazi asubira kuja mu mwonga ari umuvo, nagenda nyengetera ace mu kuzimu. Gutyo muzoza mubona isi y'Uburundi yasubiye kwiyubura atangorane.